Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Halloween'e özel yaptığım şatoyu veya kaleyi, ne derseniz, onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bir eksik görebilirsiniz. Yanlış bir şey yapmış olabilirim ya da yanlış bir bilgi söylersem bunu yorumlarda düzeltirseniz ve anlayışla karşılarsanız sevinirim. Çünkü arkadaşlar son zamanlarda zaten hani çok fazla hani öyle oyun oynayamamakla kaldım. Aynı zamanda bunu bitirecek vaktim de olmadı arkadaşlar. Hani bunu bitirmeyi artık yayınlarda falan yapacağız arkadaşlar. Bunu da bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar size en baştan neden bu haritayı seçtim, neden burada bu seed'de her şeyi baştan anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle ben kendime bir kale inşa etmek istiyordum. Bu seed'i nasıl seçtiğimi anlatayım. Meteor Impact diye de bir dünya bulmuştum. Bu dünyada arkadaşlar ortada bir yarık var. Etrafı dağlarla çevrili. Böyle kare yapmaya uygundu. Videodan baktığım kadarıyla. Ama ben o yarığı bulamadım. Ve bu toprak parçasını buldum. Bu arada ben size ekranında koyacağım nasıl ne kadar uğraştığımı anlamanız için. Sonra dedim ki buraya kalemi yapayım. Sonra dedim ki arkadaşlar bunu daha da geliştirdim. Hani gitgide önce kale yapmaya başladım. Surlarını belirledim. Her şeyini yapam. Sonra aklıma yakın zamanda Halloween yani Cadılar Bayramı'nın olduğu aklıma geldi arkadaşlar. Bu yüzden de dedim ki o zaman ben de bu şatoyu Cadılar Bayramı'na özel yapayım. Bu yüzden hatta arkadaşlar kostümü bile uyumlu, setimi uyumlu yaptım arkadaşlar. Hatta şu ailede fotoğrafım da var gibi düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada diğer başka bir tane köy var. Şu taraflarda da var ama o daha uzak. Tekrardan bu arada bir time set midnight yazalım. Geri tam buraya gitsin. Burada arkadaşlar bir tane köy var. Bu köyde zaten 7 tane falan golem var. Ben de bu köyün nasıl bir köy olduğunu hala çözemedim. Neyse arkadaşlar. Dedim ki böyle hani belki ne bileyim hani öyle filmler var mıdır ya da bilmiyorum ama böyle ne bileyim hani filmlerde oyunlarda olur ya mesela böyle krallıklarla başka krallıklar ya da kaleler arasında toprak parçaları arasında böyle asma köprüler olur. Ben asma elbette yapmam zor olurdu Minecraft'ta. Ben de arkadaşlar böyle bir köprü yapmayı tercih ettim. Bu arada buradaki gördüğünüz her şeyi elimle tek tek blokları koyarak yaptım. Bundan da bahsedeyim. Böyle bir köprü yaptım. Arkadaşlar şu kısımda normal yapmayacaktım ama dedim sonra bu tarz korkuluk bir şey ekleyeyim. Hani bunları da nasıl yapabileceğimi bilemediğim için böyle oldu arkadaşlar. Belki hani daha güzel fikir varsa aklınızda mesela bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de hani mesela öyle yaparım. Neyse arkadaşlar bu şekilde gidiyoruz. Burada arkadaşlar biz bir kalemiz karşılıyor. Hatta bakın arkadaşlar ben kalelere eskitme yapacaktım. Böyle hani eskitme dediğim de yani böyle eski gösterme. Bakın ona başladım onu bile bitiremedim. Hani surların diğer tarafına kesiliyor. Mesela bunları falan hepsini yayınlarda yapacağız arkadaşlar. Bu kaleyi yayınlarda bitireceğim. Belki sonra örnek veriyorum bir ay sonra bunu bitirdikten sonra tam olarak size belki bunun tam olarak gösterdiğim bir yayın ve bunun da videosunu çekebilirim arkadaşlar. Tabi isterseniz. Arkadaşlar bu fenerleri falan anlatacağım şimdi. Arkadaşlar böyle garip bir kapı girişi yapmak istedim. Zaten buradan böyle bir yol geliyor. Hani bayağı böyle kale havası verdim. Şimdi arkadaşlar yerimize giriyoruz. Bakın arkadaşlar şaşıracağınızı söylüyorum. Gerçekten bana bir aydan daha fazla uğraşmış olabilirim. Girdiğimde arkadaşlar işte böyle. Arkadaşlar şimdi bunun aslında hani size şey gibi geliyor olabilir. Hani mesela hani tamam yapmışsın hani çok bir ne yapmış olabilirsin ki fazla arkadaşlar. Şimdi ben size buraya görüntüsünü koyacağım. Bu seed'de arkadaşlar o kadar şu an ekranda gördüğünüz gibi o kadar toprak vardı ki yani kırarken hani arkada benim böyle çok uzun böyle sürekli oyun oynarken dinlediğim böyle 2-3 saatlik bir playlist var Spotify üzerinden. Reklam değil bu arada arkadaşlar onu söyleyeyim. Ondan bilmem yani artık kaç kez dinledim arda arda şu toprakları kırmak için hesaplayamıyorum yani o kadar söylüyorum size. Şimdi arkadaşlar benim kendi yapım için kendi eleştirilerimi söyleyeyim siz söylemeden önce. Bu arada bunu gündüz versiyonunu da göstereceğim ama gündüz çok güzel gözükmüyor. Hani bir de Dracula olduğumuz için. Öncelikle arkadaşlar çatıyı ben normalde taş tuğladan yaptım ama neden taş tuğladan yaptığıma da sonradan çok pişman oldum. Hani keşke bunu nether tuğlalarından yapsaydım. Çünkü şöyle arkadaşlar. Şimdi bunun kapağında gördünüz. Hani ben sırf şu taş tuğlalara görünmesin diye nasıl uğraşıyorum yani anlatamam size. Hani o kadar zorlandım. Şu çatı ama güzel oldu arkadaşlar. Şu çatının tam halini size şeyde göstereceğim. Bunu da şöyle yaptım arkadaşlar. Böyle hani nasıl diyeyim böyle sarayların olduğu filmlerde falan böyle bazı noktalarda buğday tarlaları olur ya. Dedim ki buğday tarlalarının arasında böyle Drakula'nın yaşadığı böyle bir şato eski dönemlerden kalma
yapmak istedim. Burada böyle güzel merdivenimiz var, aşağı doğru iniyor. Burada var. Şimdi arkadaşlar burayı normal olarak ben 3x3 böyle açılan bir kapı yapacaktım böyle içeriye. Bu kendiliğinden açılacaktı. Ama arkadaşlar ben bunu başaramadım. Çünkü hani neden olduğunu şimdi anlatacağım zaten. Mecburen komut bloğu kullanmak zorunda kaldım. Normalde her şeyi komut bloksuz yaptım ben. Bir tek şunda komutu kullandım. Bu kapıda da mecburdum. Basıyorum, açılıyor, giriyorum, kapanıyor ve çıkıyorum. İşte arkadaşlar giriş kısmı böyle. Şimdi birazcık size anlatayım arkadaşlar. Burada benim şu an kendimin pardon koordinatları açtım. Benim yani vampirin, Drakula'nın artık her ne derseniz onun tahtı bizi girişte karşılıyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada o fenerlerden dolayı da kendime hız falan verdim. Hani şöyle düşünün. Giriştesiniz siz ve girişte size doğru şöyle bakan bir Drakula var. Ne yaparsınız? İşte öyle. Bu avize arkadaşlar çok sonradan plana eklendi. Hani bu yüzden buna hani daha güzel bir şey yapılabilirdi. Buna katılıyorum. Hani çok sonradan eklendiği için arkadaşlar bir tık daha nasıl diyeyim? Garip oldu. Bunu ben de kabul ediyorum. Avize ile alakalı bir şey yazarsanız hepsini like'layacağım. Çünkü gerçekten katılıyorum. Avize yani kötü olmuş derseniz haklısınız. İyi olmuş derseniz yani teşekkür ederim ama yani ben bile kendi yaptığım avizeyi beğenmedim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hani kendimi normal ben çok aşağılamam arkadaşlar ama şimdi neden 3x3 kapı yapmadığımı pistonla açılan şu yüzden arkadaşlar. Şimdi bu kapı içeride kalırsa bu surların kapıları bir buraya taşıdığımda çok asimetrik olurdu. Ben de bunu böyle yapmak istedim çünkü hani bir blok gittin direkt yanlara gidip kapılardan girebiliyorsun. Bu arada bütün kulelerden yukarıya çıkılabiliyor. Şu ikinci kata çıkılıyor. Tabi daha odaları yapmadığım için o kısımlar gözükemiyor da. Ee, Hatta kuleleri de gösterelim. Böyle giderken arkadaşlar özellikle yaparken ruh fenerlerini kullandım. Hani biliyorsunuz normal fener yapmak istemedim. Çünkü normal fener arkadaşlar hani bir tık daha hani böyle az korkunç duruyordu. Ama bu ruh fenerleri gerçekten korkunç duruyor. Bu da arkadaşlar şeye benziyor böyle. Hani gittiyseniz belki bilirsiniz böyle antik saraylarda falan böyle zindanlar olur ya. Bir tık ona benziyor. Buradan arkadaşlar ikinci katın odalarına geçiyor. Tabi buralar zifiri karanlık. Şimdi oraları da göstereceğim size. Aşağı inelim. Bütün kulelerden çıkış var arkadaşlar buralara. Size öyle söyleyeyim. Dediğim gibi daha üst katını falan yapmadım. Tabi bir dakika arkadaşlar size şey göstermek için aydınlığı alacağım. Daha rahat gösterebilmem için. Şimdi arkadaşlar bu ikinci katta normalde vampirin yaşadığı böyle eski böyle örümcek ağlarının olduğu odalar. Şuraya uzun bir masa gelecek. Ama arkadaşlar dediğim gibi bunları yetiştiremedim. Hatta sunucuyu belki siz de alırız. Birlikte yaparız. Ya da ben tek başıma yaparım. Yayınlarda. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Yayınlarda burayı komple tamamlayacağım. Buraya işte uzun bir masa gelecek. Burayı düşüneceğim arkadaşlar. Böyle vampirin yaşadığı böyle tabut şeklinde bir yatak tarzı bir şey olacak. Her şey ayarlı. Bir tek arkadaşlar şey çok garip oldu. Çıkışı yok. Yani girebiliyorsunuz ama çıkmak için Spectator'a geçmeniz gerekiyor. Şimdi sabah olması da güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi size bir tık daha yapıyı daha düzgün anlatacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle kuleleri nasıl yaptığımdan bahsedeyim. Kuleler güzel oldu. Bu da güzel oldu bu arada çatısından. Buralar wither gülleri kullandım. Hani böyle belki hani görmüşsünüzdür evlerde falan Minecraft evleri ne diyeyim böyle camların buralarına böyle şey konuluyor saksı konuluyor. Ben de hani saksı koyayım dedim. Böyle şey gibi durması için ev vibe vermesi için. Ama dedim ki işlerin hani normal bir gül koymaktansa böyle solmuş hani böyle lanetlenmiş bir gül gibi olması için wither gülü koydum arkadaşlar. Şimdi yalnız şu bir tık kötü denk gelmiş arkadaşlar. Hani etrafı kiraz ağaçlarıyla dolu. Hani hatta belki yayınlarda şey bile yapabiliriz. Yani şu kiraz ağaçlarını temizleyip hani buraya böyle koyu meşe ağaçlarının biyomuna böyle çevirip hani en azından hani böyle daha böyle bir korkunç hava vermeye çalışabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar bunları hani daha yapamadım ama böyle aklımda fikirler var. Sizin fikirleriniz varsa belirtebilirsiniz. Çünkü bunları yayında yapacağız arkadaşlar. Yayında da fikirlerinizi soracağım. Siz önceden belirtirseniz daha sevinirim. Hani ben de onun üzerine belki bir şeyler eklerim yayınlardan önce falan. Şimdi arkadaşlar bu kule normalde ben bilirsiniz böyle camilerde hani kubbe deniliyor ya. Hani böyle ortada şuradan böyle birleşecek bir tane kocaman kubbe yapacaktım. Hani Viyana'da görmüştüm çünkü katedrallerde falan. Ama arkadaşlar ben kubbeyi yapamadım. Dedim ki o zaman hani böyle ne bileyim hani böyle kule gibi dursun. Bunu böyle yukarı çıkarayım arkadaşlar.
Güzel durdu. Dediğim gibi bence tek sıkıntısı yapının şuralarının taş tuğlu olması. Çünkü şöyle yukarıdan baktığınızda hani şu aşağıdan baktığım zaman çok güzel. Bakın gerçekten söylüyorum, güzel. Hani kendi övmek için söylemem. Gerçekten başkası da bunu yapmış olsa ben beğenirdim. Ama biraz yukarıdan hemen kalktığımda yapının o kötü yanı belli oluyor. Hatta belki sırf bu yüzden arkadaşlar bunu düzeltmek için şu iç kısmını nether tuğlalarıyla bile çevirebiliriz, yani öyle söyleyeyim size. Ben gerçekten buna alışamadım. Onun dışında arkadaşlar buralara elbette böyle korkuluk tarzı şeyler gelecek. Hani buğday tarlalarına zaten hani hepsini yapmıştım. Hani onların arasında böyle bal kabağı tarzı şeyler yapabilirim. Değişik şeyler yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Ama arkadaşlar sizden bir isteğim var. Hani lütfen şunu yazmanızı istiyorum. Hani ben çünkü buna göre hani biraz daha bu tarz hani böyle hem ilgi görürse, yorumlar farklı olur, like güzel olursa, hem de bana puan vermenizi istiyorum arkadaşlar. 10 üzerinden puan verin. İşte örnek veriyorum. Burası işte 10 üzerinden 6. Çünkü nereden o 4 puanı kırdığınızda yazın lütfen. Hani bu tarz bir yapıcı yapacaksam sonra tekrar Halloween için ya da farklı bir gün için, en azından arkadaşlar ona bu yaptığım hataları yapmayayım. Hani ki bakın arkadaşlar şu an size hani gösteremiyorum ona elbette, ama arkadaşlar ben sırf bu yüzden YouTube'da bir ara böyle Halloween glitch diye geçen hani böyle Halloween hileleri gibi düşünün. Hani öyle şeylere falan baktım arkadaşlar yani. Hani yapı hilelerine falan baktım ki hani sırf güzel olsun, Halloween'de size gösterebilmek için. Arkadaşlar normalde benim planım buradan fenerleri çıkartmayacaktım. Sonra dedim ki ya ulan buradan fener çıkarayım, güzel olur. Hem böyle vampir hani hızlı koşuyor gibi. Normal insandan gibi düşünmek için. Daha yükseğe zıplıyor gibi düşünmek için yaptım. Sonra arkadaşlar bir dakika, yine F3'e bastım yanlışlıkla. Sonra dedim ki ya bunun ışıkları çok kötü oldu. Şurayı kapatayım. Yine de kapatmama rağmen arkadaşlar, kapatmama rağmen gördüğünüz gibi buradan bu fener çıkıyor. Yani bu yüzden bunu mecburen böyle kalmak zorunda kaldı. Normalde ben buradan ışık çıkmasını istememiştim ama yine de güzel duruyor. Hmm, neyse, dediğim gibi arkadaşlar artık burada sona erdim. Göstermem çünkü yapabileceğim bir şey yok. İçerik kısmını göstermem arkadaşlar. Yayınlarda yapacağımı söyledim. Eksik bir şey yok. Ama arkadaşlar sizden gerçekten bir ricam var. Hani gerçekten kanalımı seviyorsanız, her videoda dediğim gibi arkadaşlar, kanalımı seviyorsanız, videolarımı daha doğrusu seviyorsanız arkadaşlar, videolarıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolardan daha hızlı haberdar olmak için bildirimleri açın. Bir de arkadaşlar lütfen yapıma 10 üzerinden puan verin ve eksiklerimi yazın. Yani arkadaşlar ben hani gerçekten şunu istiyorum. Hani 10 üzerinden 1 puan bile verseniz ya da 10 üzerinden 10 puan bile verseniz bunu yazın arkadaşlar. Çünkü hani ona göre mesela 10 üzerinden 1 ise ben bunun daha iyisini yapmaya çalışayım bir sonrakilerde. Aynı hataları yapmayayım. Hani gerçekten yorumlar çok önemli benim için arkadaşlar. Bunu her videolarım için söylüyorum bu sefer. Hani videolarım hakkındaki iyi veya kötü görüşlerinizi yazarsanız, herhangi bir hakaret falan içermeden, bir de bu tarz böyle yapılarda bana 10 üzerinden puan verir, nereden puan kırdığınızı yazarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye. Bye.